Teruntuk kamu seorang istri, ingat dan dengarkan ini dengan baik-baik ya. Janganlah kamu menampakkan kemarahanmu atau kejengkelanmu terhadap suamimu di saat dia sedang bekerja. Karena laki-laki di saat sedang emosi tinggi dan banyak masalah, sudah tidak lagi memikirkan keamanan dirinya sendiri dan sudah tidak peduli apapun yang akan dia hadapi ke depannya. Maka dari itu, supportlah lelakimu sebaik mungkin. Niscaya Allah akan melancarkan segalanya untuk keluarga kecilmu. Amin.